Dinas Perhubungan Banjarmasin diminta untuk menertibkan parkir lantaran adanya mobil atau kendaraan nang parkir hingga berada di bahu jalan, sehingga mengganggu aktivitas warga nang ingin melintas. Selain itu jua bisa menyebabkan kecelakaan lantaran jalan nang menjadi sempit. Dinas Perhubungan Banjarmasin diminta untuk menertibkan parkir adanya mobil atas kendaraan nang parkir hingga berada di bahu jalan hingga mengganggu aktivitas warga nang ingin melintas. Selain itu, bisa menyebabkan kecelakaan lantaran jalan menjadi sempit. Salah satu kawasan yang perlu mendapat perhatian dari Dinas Perhubungan Banjarmasin adalah di sepanjang Jalan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan. Terlihat banyak mobil-mobil besar nang parkir di kawasan tersebut. Demikian dipadahakan Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Afrizaldi lawan Prima TV jelang tengah hari Senin 5 September 2022. Politisi Partai Amanat ini menegaskan tronton parkir sembarangan di kawasan Basirih Selatan hingga memakan badan jalan. Padahal kawasan tersebut adalah kawasan nang sering dilalui mobil-mobil besar nang mau ke pelabuhan. Afrizaldi berharap permasalahan ini jangan sampai berlarut-larut atau hingga menimbulkan korban jiwa, sehingga perlu diambil tindakan secepatnya dengan menindak bubuhan pemilik mobil angkutan nang parkir sembarangan tersebut. Kemudian Dinas Perhubungan Banjarmasin diminta pula, ujar Afrizaldi, untuk memberikan tanda dilarang parkir di ruas jalan nang kada diperbolehkan untuk parkir. Terus juga yang kami harapkan dari rapat tadi, yang paling kami stressing adalah tugas utama Dishub, yaitu menertibkan truk-truk besar yang saat ini parkir sembarangan di daerah lingkar Basirih, karena itu sangat mengganggu para pengguna jalan umum. Jadi truk-truk itu parkir di sepadan jalan dan tanpa ada aturan. Kami minta tindak tegas ke depannya Dishub untuk bisa melakukan sikap tegas terhadap peraturan yang dilanggar. Artinya kalau harus dibrandal atau di apa namanya, bannya dikunci, ya kita kunci gitu kan nanti kan. Jadi tidak ada urusan lagi, ini ada teguran dan lain-lain karena sudah ada rambu-rambu di sana. Jadi ke depannya penindakan tegas. Jadi itu untuk Dishub. Afrizaldi menambahkan pemilik mobil nang sudah diberikan teguran namun masih mengulangi kesalahannya dengan memarkir sembarangan, maka langsung ditindak tegas dengan cara mengunci bagian dari ban mobilnya, sehingga ada efek jera di kemudian hari.